Aso Sa manuia. O lea ua matou aulia le afiafi, lea la ta le itula ua tea le itula e 8, la afa le itula e 8 ia i matou i Kalifonia. O le Aso Sa lenei, o le Aso Sa paia. Manatu o le Aso Gafua lenei i Samoa, ia ma nisi atunuu o le lalolagi o lo o faapea ona nopiai ai o tatou tagata. Ia, a o nei lava ia i le Malo tele ma ona territory, e aofia ai Amerika Samoa, ia Guam, Puerto Rico, o atunuu uma e i lalo o le faamalu o lenei Malo tele. Ia, o lenei faatoa matou Aso Sa, lea ua matou agai ifo i le malu mai le afiafi o le Aso Sa. E la ua tea le titi le itula e 8, la afa le itula e 8 i le afiafi, a o lea lava o lo o mau malamalama. Lea ua matou vaitau o le sama, le vaitau o le tau mafanafana, e tuai lava ona pogisa. E leva le taimi e oo a, isi lava taimi e lata i le 9, tea le 8, ta le 9. A o lea lava o lo o i luga le mata o le la, pei la ona i ai le aso. E le umi sau polokalame mo oe i lenei afiafi, i ai nai mataupu taua e ala ai ona ou fia talanoa i lenei afiafi. Ia, ae le mafai lava ona tatou o ese ma le amataga masani o le tatou tautua. Le malologa e lelei le aso sa i lalo nei, e mapu ai i mea tiga, ua mafatia i tatou. E mapu ai i mea tiga, ua mafatia i tatou. E mapu ai i mea tiga, ua mafatia i tatou. Pei o le vai e malulu, e mapu ma feinu ai, le au malaga le lava a, e faapena le aso. Pei o le mauga sa tuai, o Mose mana iloa ai, e nofa ia ma le lelei, le aso sa i lalo nei, le nupa ia ma le lelei, le aso sa i lalo nei, le nupa ia ma le lelei, le aso sa i lalo nei. Lou aso paia tamae, matou aulia ma le manuia. Faafetai i lou alofa, faafetai le agalelei, malo pule, faafetai le faasoa o le lau pule i o matou ola. Aulia ma le manuia, matou oo mai le afiafi o lenei aso sa. Matou te tatalo tamae, foi atu le viiga i lau afio, tusa o lau taitaiga, o lau leoleoga, o lau puipuiga i lo matou ola. Tatou ma oe i itula o totoe o lenei po seia oo ina o matou momoe ma malolo. Mafutaina i matou e le Agaga Paia, a o lenei taimi o le tautua seia oo foi i se taimi e faamaeaina ai, tumau mai lau afio. Faamagaloina o sese ma agasala ma mea ua faaletonu ai i le mana faaola o lau afio, e magalo ai i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Le malologa e lelei, le aso sa i lalo nei. Pese fia, sole. Ia, le la ua galo atu 209, 209 i 207. Le malologa e lelei. O le aso o le Alii, e maua mai totonu o le Tusi Faitau Faaaliga, Faaaliga o lona mataupu e 12, I mean muamua. Tusi muamua lava o le Tusi a Faaaliga, a o lona fuaiupu e 10, e faapea lona faitauina, fuaiupu e 10. Na ou i le agaga i le aso o le Alii, na ou faalogo ai lea i ou tua i le leo tele e pei o se pu. Mena lei ona taua ioe e le au kerisiano le aso, le aso Sa, o le aso o le Alii, e le o se Sapati. Le aso Sa lava ia, o le aso o le Alii, ona o le aso na toe tu ai le Alii. Mea lea na taua ae o ananafi le Sapati, le Aso Toonai. Sao lelei le tu faa-Iutaia ma le faamamaluina e le Ekalesia Aso Fitu, o ananafi o le Sapati, o le aso, o le aso o le Alii. Le aso o le Alii, le aso, mea lea na i ai le pese lea na tatou pese nei, le malologa ua lelei, le aso Sa i lalo nei. Ia, o le aso Sa, o le aso lena o le Alii, le aso na toe tu ai lo tatou Alii. Ia, amata mai ai ia le vaega lea o le tusi. Ia, faafetai i le Atua o tatou aulia ma le manuia ia lenei foi aso paia, aso Sa sa tutulalai ai lana aufaigaluega totofi, ia, ma laugaina lana upu i so o se fatafaitaulaga. Ese mai le Ekalesia Aso Fitu o le latou aso Sapati le aso ananafi sa latou ulufale ai i malumalu ma tapuai ai, ia, a o le Ekalesia Kerisiano, latou Porotesáno ma i latou uma, ia, o le aso, o le aso Sa o le Alii latou te faamamaluina foi, ia, mo latou foi tapuaiga. Ia, ou te le alu i mea foi lele e faitauina foi ma feeseeseai ai manatu ma lagona, pau o le mea taua, ia, o le mea taua, o le mea ua sili ua faia e lo tatou Matai mo i tatou. O le a le mea sili? O le Iesu na oo mai i le lalolagi, ioe, e maliu ma toe tu manumalo, pau lava lea o le togiola e mafai ona toe maua ai so tatou avanoa i le ola. Le a le ola? Le ola e faavavau. O le mea sili lena na taua, le aso la lea na taua o le aso o le Alii, e foi ona pepese le au kerisiano i le pese lea, ma isi lava pese, o le aso Sa. Le malologa e lelei, le aso Sa i lalo nei e mapu ai i mea tiga, e faapena le aso Sa. Ia, faamanuia atu alii le aso Sa ia te oe. Ou te le i lotu i le aso, ioe, le i maua so'u avanoa, ia, ona i ai foi nai fuafuaga e tusa ma le o le taimi nei ia te au, o lo o i ai ia le tulaga o restrictions a le fomai mo le tulaga o le fealuai taavale. Ioe, e i ai lava le taimi e solitulafono ai. Pei o lena, so le mafuaaga lena na le mafai ai ona ou agai atu i le maota tapuai i le aso, ia, ona o le tulaga faapena. Ae faafetai i le Atua, ia, lea foi sa o atu le matou aiga ia maulufale atu lona malumalu ma mai foi le feau ma ia ma nisi foi o folafolaga taua ia o lenei lava Aso Sa. Ae afai sa e lotu, fai sa e oo i le falesa, talosia sa e tatalo mo i matou o lo o nonofo e le i oo i le falesa i le mo se avanoa e agai atu ai i le falesa i le aso. Anyway, ia o lea ua faataunuuina mai e le Atua lou soifua ma lou ola, tatou toe aulia ma le manuia ia lenei vaega ua taua o le Aso Sa paia o lo tatou Alii, ia tatou te tapuai fiafia ma olioli i ona itula. Tasi na upu o le isi pese. Ia, a o manatua foi na ou fai atu o nei ou te malolo ai e leai sa'u, ai i ai ia mataupu, mataupu leaga o nai isi mataupu ia lea o lo o vevesi ai ma oo lava i tagata na taitaia le Malo i tausaga e tele, ua le manofonofo lelei i lo latou aumaia o ni tuuaiga le lelei ma tuuaiga le sao i luga. Lea la ua amata atu ai, lea ua faamanino ma faamalamalama i le Komiti tonu e feagai ia ma le vaega lea o le 10 miliona a le itumalo o Safata. Le aso nei lea na faamanino ai ma faamalamalama ai. Ioe, o lona faamalamalamaga matagofie ua matuai tele fesili a le media na ave. Ioe, manino lelei ma faamalamalama. Tasi la lena mea taua, leaga o le ala tau sao mea na tau faamalamalama atu e le tatou polokalame i le tele o taimi. O le faanoanoaga sili lava, o le tuuaia o le Malo, o le tuuaia o le Palemia ma lana Kapeneta ma le Faigamalo. Ona nei la, o le aso, na tali ai tagata tonu e feagai ma le mataupu o le 10 miliona. Ioe, sa tali ai ia o ai? O le tamaitai o le CEO o le pei uma o le CEO o faalavelave faafuasei ma tulaga faapena, o le tamaitai o Lealaisalanoa, i tau saili atu le igoa o si tamaitai, ia ma le alii o ai le igoa o si alii, o Fuitupai Mausimanu, pei uma o le CEO lena o le galuega tetele, o le CEO lena o le MWTI, o le Ministry of Works, ioe, ia ma mea tau galuega tetele. Ia, ma le tamaitai lena o Francis, o Lealaisalanoa Francis Brown, pei o ia Taitaifono, pei uma o Taitaifono uma ia o le Komiti lea. O i laua tonu nei e feagai ma le polokalame foi lea o tupe lea toe 1.9 millions lea a le Malo, lea ua toe ave ia i latou ia na faaleagaina a latou meatotino le taimi foi lele o le pe soo o le power ma mea uma faapena. Lea la o lo o aumaia e ina ma faamalamalama lelei mai ai ia le tulaga o ia mea o lo o tele ina fesiligia ai ia le Malo. Ioe. O le press conference na faafesagai ai le toalua lea, ia Fui Simanu, Fui Tupai Mausimanu, ia ma le tamaitai o Lealaisalanoa Francis Brown. O laua na talia fesili ananei, ona o i laua tonu ma le latou komiti, e toatele le komiti, sa galulue i mea ia, i le vaega tonu o le 489 ia o le total claims, o claims na a tagata, ia lea po o i latou lea na fai a latou claims i o latou meatotino, i pusa aisa, o TV, ia ma mea foi ia na faaleagaina e le peso o le power. 1.9 miliona na spent e totogi ai claims, mau claims uma ia. Ia, ma o lea la o lo o faamanino ma faamalamalama lea vaega e le e i laua. Leai e aua ne i gata le vaai foi lele faapea, leai o lo o mausali ma lelei atoatoa faatinoina o galuega. Mataulia e pei o le front o le front o le front row po o le front liner, o le au front liners o le Malo. Pei o latou ia e feagai ma ae le o le Malo la e feagai ma faatinoina o galuega. E i ai mo mea o CEOs, o i ai komiti eseese o i latou ia e feagai ma Minisita taitasi, o Minisita agai CEOs ia ma komiti taitasi, o i latou la ia e feagai ma galuega o lo o faatinoina galuega a le Malo. E pei o le frontline lava ma tagata o lea o lo o tui mo mea o tau faaleaga ma mea faapena, o le alii Palemia ma lana Kapeneta ma le Faigamalo. O le aso la, lea ua faamautu ai ma faamausali mai e i laua ia. Ma ua ou te ofo au i se tusitala na te sau na ia toe fafatu se isi tala taeao, ioe, i le 10 miliona lea. Ou te ofo au pe a toe malagai nisi tala i le 10 miliona. Lea ua faamanino, lea ua faamalamalama lelei. O le mea o lo o faatuatua i le tupe, fai mai le alii o le CEO o le o galuega tetele, ia, po o le afioga ia Fui Mau Simanu, Fui Tupai Simanu, ia ma le tamaitai o le ala i Salanoa Francis Brown. Fai mai le la tala, e le i, i o latou mafaufauga e faigofie le amataga o le galuega, peitai ina ua o atu e faatino, e le faigofie. O le na o atu na faatino le galuega e 8,889 le aofaiga o tagatanuu mai le pepe tau tagata matua o totonu o Safata atoa. Le amataga mea na ala mai fai mai o tatau na oo atu i le masina lea ua i tua tupe, tatau na faapena. O le peitai na toe vaavaai le komiti ma toe tilotilo ma toe o ma toe revise le numera lea 8,889. E uma ae le revision lea, e uma ae le na toe revise le numera lea, ua tulai mai ai le numera 10,457. Faafofoga faalelei. E uma ane na toe revise le numera lea le 8,000, ua tulai mai le fue numera fou 10,457 tagata o Safata atoa. Ioe, o se galuega tele, na uma na o fai le galuega a le komiti, toe o mai nisi o le fai mai le tala i laua nei ina ua avatu fesili. E le i faigofie ona e oo foi tagata o le itumalo e femoumouai nisi. O le taimi ua o atu nisi e faapea, e o atu nisi e faapea latou tali, o atu nisi, seia oo lava la ina o atu fai mai, e le o i ai o matou igoa i le lisi o le, e le o i ai o matou, pei o faafitauli na sa feagai ma le komiti. Na iu lava ina toe foi le komiti i le itumalo ma toe run atoa lava, toe review atoa le mea ua uma ona faatino, sau ai loa le review mulimuli, ua le 8,000, a ua tulai mai le fue numera fou e 10,457 tagata mai le pepe meamea e tau i le tagata matua. So lea la ua tatou tilotilo i ai Samoa, o afuaga ia, ma le isi mea, na sau foi lea o le fesili, afai la, o le a la le isi mea ua ala ai pe lea ua uma na fai le revision o toe fai le review ma maua ai le fuainumera lea. O le a le, o a nisi galuega ese mai i le head count, pe o le a ituaiga, na fai mea tau o memorandum of understanding po MOU, MOUs, ia pei o le paperwork lea. Manatua, o tupe ia la give out tele ni tamai tupe. Tasi ala le mafaufauga o le komiti ma le faigamalo, e le tufaina foi lea. Ae e la tufa through your bank account. E alu i lau, o le toatele lava o aiga, na e tatou te iloa, tatou Samoa e toalaiti lava tagata e faia mea e tau o bank account. A o le uiga la ia o mea o MOU ia na tasaini, a faapea o le aiga e toafitu, for example, ae na toatasi lava le tagata o le aiga e fai le bank account, le ala la lena o le fai o le memorandum lea of understanding, o tagata e toafitu, la alu uma i lalo le account a tagata le toatasi, e alu atu uma. Tasi la lena process na umi ai ona faagasolo. Samoa lelei le faafogafoga lelei, leaga ua tuga tuuaiga o lo o faia nei. Ioe. E oo foi la i le aufaifesili ina ua tuu atu le camera i foliga o tagata na faia fesili, o tagata faaituau o latou lagona. Lau lea matau. Ioe, e tasi lava lau tilotilo, tasi lau vaai i foliga o le aufaifesili. E manao ina ia maua ni, ia aumai ni tali ia faaleagaina ai le Malo. Ioe, peitai, o tali maumaututu na tali ai ia CEOs ia toalua ia a le Malo, na matua manino ai ma na mo se faamalamalamaga, e 1225 total MOU po o memorandum lea te fai atu ai. Ia, po o le polokalame o le faapepaina, po o documents e faailoa ai igoa o i latou ma i latou uma e i lalo o lea puiaiga ma lea puiaiga ma lea puiaiga. Aua o le mea moni lava, a faapea nei la o se ulugalii, na o le ulugalii ma le la fanau toalima. O isi, mea moni o Samoa, o isi ulugalii i Samoa, isi aiga Samoa e leai ni tusi tupe. Tailo i ai i lenei taimi, a o le taimi lea na ou sau ai au ia, ioe. Na o tagata faigaluega lelei lava e mautinoa e fai na mea o tusi tupe, bank accounts. A tatou oo la i nuu i tua, ia o le tele o tagata e leai ni mea la na e alai na fai mea ia o MOUs, lea tou te faafofoga mai ai. E 1225 total MOUs na faatumuina i aiga uma nei o Safata. O le faamoemoe, a faapea o le aiga e toafitu pe toa-10, ae toatasi tagata e fai le bank account, faiga la na o MOUs ina ia mafai na tuu uma i ai igoa o lea household, ina ia tasi le account a le tagata lea, e alu atu uma i ai le latou tupe. Aisea? That's one amount. Toe fesiligia foi la, e fia la se tupe, e pei e masalosalo i le tala na aumai e le afioga i le alii Palemia. E fia la se tupe maua e le tagata toatasi sau lava i le pepa, tali ia CEOs ia, e 1,100, same, exactly the same amount. Ioe, e 1,100. Na toe fesili la ia lea o tagata nei, le isi alii nai Suafa Seuli, a o lava la se tupe? O i ai se tupe? O silasila tatou i Samoa i mafaufauga o lea o lo o fesouaina nei. Ioe. A o lava se tupe? Manaia le tali a le alii o Fui Tupai, Mausimanu. Fai mai le tali, o tele le tupe, o lo o i ai le tupe a le Malo ma i outou lua. Once e taoto ai le tupe, o le budget, o le Tulafono. Manaia lana tali. Ioe, e once e taatia ai le tupe i totonu, e sau ai le budget o ua i totonu, e pasia loa foi, that's, o le Tulafono, it's a law. Ioe, le paketi. Lea la na fesili, a o i ai se tupe? Fai mai le tala, o la e i ai le tupe. E ala na faatuai o galuega a le komiti ma tagata o le itumalo. La e malamalama ai le itumalo. Ioe. Na toe fesili, o a la e mo ua le tali mai ia le iva mai le 1225 MOUs ia po o le paperwork lea na fai. E 957 ia MOU ua uma ona saini e le komiti lea, ua uma ona saini, ready to go. But e 746, matau mai fuainumera, MOU lea ua uma ona ave i le MOF. Na ou fai atu foi e tele lava le part a le MOF i mea nei. Mea na fai atu ai leaga e seasea ono ono ai le luga i luga le igoa o le MOF. E tele le ia le vaega le MOF, ia, po o le Treasury, po o le Ofisa o Tupe i totonu. O le galuega ia le Malo, talanoaina, pasia, pasi loa i le MOF, pe pasi i le Komiti Faafoe, Komiti Faafoe i le MOF po o le Treasury. Ua outou silasila la tatou Samoa i le tele o feuiaiga o le process. O le mea e faanoanoa ai le loto ma le mafaufau o Tuilaepa ma latou nei, o tagata e malamalama i le process ua leva nei le Malo. Mea na e faalogo i le fesili a tagata tau faaosooso, o le mea e fai mai, ia o lau kaumate au le isi tupe. E kaumate faapena. Aisea? La la e malamalama lelei sailele ma i latou uma i le process, they've been there. Ioe, e malamalama lelei. Te ua fiafia o le aso, o le aso, o le aso gafua lenei o Samoa, na faamanino ai e le Malo, e le Komiti Faafoe ma i latou ua tonu e aga le faa... E le, na pau lava le galuega a le Malo, Kapeneta, e pasia mai e le Kapeneta. O a foi mea ua uma na sainia, ioe, ni mea faatalanoaina, o le final release e final mai i le Malo. Ioe. A o le faatinoina o le galuega ma le faatamoeina o le galuega, ia o i la le foliga mai lea e stuck ai le mea. Na fesili sao a le aufai news. O lona uiga pe foliga mai la o i lea na mafua ai na post, fai ma postpone, ma lea na fai mai o le masina lea, masalo o le ioe, ae fai mai le tala. Na tonu lava. I outou matau mai, o le matou mafaufauga foi, faigofie. Ae te o atu e faatino e le faigofie. Aisea? Leaga o le tupe lea la tufa, e aua ne i toe backfire mai le mea i le komiti ma le Malo. Toe le, e le o faatagotagolima, e le o faatumutumulima le tago a le komiti lea Samoa. Aua ne i, o le uiga tonu na o le tala lea na fai atu ai le afioga i le alii Palemia, se se i tau lava mai le onosai. Se i tau lava mai, e le o fai atu a mea e onosai ona ua leai se tupe. E le faigofie le galuega faamalamalama ma le galuega faamaopoopo. A lea na ou fai atu, na amata loa o le komiti i tua saili le fuainumera, aumai le fuainumera o Safata e 8,889. Toeitiiti lava 9,000. Ae te ua mai, e toe omai tagata la taumafai loa e issue le tupe ma foliga faapena. Aumaiga, it's a total different story. O isi tagata, faatoa aapia ai, e leai, e le, e ese le mea lea, e le o i ai, e le o le igoa, e le o le i, e ese le igoa, duplicate, duplicate lea mea. O faafitauli na lea feagai ma le komiti lea. Ona toe taofi loa laia, toe foi le komiti i tua i Safata. Toe review atoa le revise le numera lea. Na maua ai, e i ai igoa o lo o i totonu i lea vaega, e le o i totonu o lea vaega. O le galuega tele la na toe fai, ma sue ane ai, suia ai le fuainumera mai le 8,889 i le tele, tele le suiga. 10,457. Tupu ai loa ma le fesili a le aufai news. Afai la o lea o lava la se tupe, o lo o lava ma totoe. Ua uma na i totonu o le budget, ma o se tupe na aumai, e le mafai ona toe lotea e le Malo. A faapea o lea ua i totonu o le budget o le tupe lea, e le mafai ona... Na fesili foi la i le mea lea e taua e Wayne fai mai ua uma, le isi mea faapena. Uma na fai e Fiame ma lana vaega e sui se FK e toe fai ai. Le isi mea faapena. Tatou silasila tatou Samoa i le feeseeseaiga o tala faalogo ma tala feaveai. Lea ua talanoa mai tagata tonu feagai ma le komiti le tufatufaina o tupe. E le faapea o le Palemia ma le Minisita e tufa. Leai. O lea ua tufa o le faigata o le mataupu, o oe o le Samoa, o au o le Samoa. Tatou uma o Samoa. Tatou omai Samoa, o nuu i tua, a tele ni tagata e fai ni bank account, ia, tailo i ai. Ioe. A o le process o le tufaga o le tupe lea, e le tufa atua foi le le tuulima atu. E go through your bank account. Mea la na ala ai na fai mea ia, ia MOUs ia, ina ia ioeina e le aiga se tagata se toatasi o le aiga e i ai se bank account, e alu atu uma ai lava le tupe lea 1,100 a le tagata e toatasi. E umi la le taimi o le process lea. E le i mea na lelei na pei e faigofie lava ona tali mai le Malo o tou fesili e fai atu le Malo, ioe, masalo pe toe tasi le masina. Ae le o le Palemia la ma le ma Minisita e faia le galuega. E pei o latou lea e tali atua outou fesili ma tou, a o the reality o le galuega, o tagata la ia, tagata tonu la ia na talia ia le media nei. So ua ou faafetai ma ou fiafia ma ou ioe, ua mafai ona aumai se tala moni, ma e le toe i ai la se isi tala taeao. A i ai la nisi tala when taeao, tatou te faalogologo ai ma ese foi ni tala e aumai e le Observer ma nisi foi tala, ma nisi foi vaega faasalalau. Samoa ou te tautino atu ia te outou, o i ina la tatou te iloa ai le leaga tele o loto o tagata. A o lea ua uma ona faamanino, masalo e alu atu ai ni news taeao. Uma ona faamalamalama lelei o au lou mafaufau ma tala manino lelei ia te au. Ioe, a lea ua ou avatua, toe fesili le isi tagata. Fesili le alii o Tipi Autagavaia mo claims a kamupani e 9 lea na faaleagaina a latou meatotino i le pe soo o le power. Ioe, tali ia Lealaisalanoa po o le CEO tamaitai. Ioe. E le, o le aofaiga, ioe, pe a ma le 1.8 i le 1.9 miliona ua faaalu uma, e le i itemize mai le 9 o kamupania, ae pei o le aotelega na o le tupe ua lea ua faaaoga e totogi ai ia claims ia e 9, lea na fesiliai ia kamupani e 9, lea na fesiliai le alii o, ioe, ia le alii o, toe fesili Tipi Autagavaia mo le 489 claims. Tali le CEO ua uma ona totogi the majority, pe a ma le 366, 4 i le 566, le majority o claims ia ua uma ona totogi. Na toe fesili foi la le mafuaaga o le faafitauli pe toe toasefulu lava ni nai tagata e le mafai ona totogia, ua fiu le komiti faafoe e contact le mea e maua i ai. Fiu e oo mai le taimi nei lau, o tasi la le faafitauli. Ioe, o le tatou omai e oo foi i le 150,000, I mean, $150. E le faapea o le, a sau lava le tagata o le HRPP fai le tala ia e oo mai le taimi e le i maua sau tupe. E oo mai le taimi e le i maua sau tupe. Sau le Minisita e ita i le Malo fai mai e le i tofu le matou tupe. But for sure, majority o la ua uma ona totogi. Afai e i ai ni lape, o lona uiga, o isi itu o le lape, o tagata lava ia e le i o e claim latou tupe. Afai foi o lea ua uma ona issue atu le 120, fia, le 1 miliona, 1.2, uma ona issue atu le 1.2 million. Ioe, mo le faamoemoe le 150 le, a le tofu, le totoe le 0.6 million. Faamoemoe lena. O le ala e lava, o lea e le i faapea ua uma atoa le 1.8. Sese i o tala, sese i o tala. Ua uma le 1.2 na issue muamua. O le mea la i ai, toe issue le 0.6 o lo o totoe, e faauma ai. Simple as that. Ae o lea lava Samoa, ua vevesi a o le tumu i ese le leaga o nei mea sole. Ese le leaga mo le ola tau faaleaga. Lea la ua faamalamalamaina atu. O a requirements na fesili ai le isi tagata foi lele suafa ia Fanene, le pei se faafatama, e pei se faafateni, faafafine. Na fesili. O a la nisi requirements e taumafai e fesoasoani i bank accounts nei. E moomia, tali ia le CEO, e moomia le pepa whanau, e moomia le passport, e moomia le pepa faaipoipo pe a faapea ua fai lou toalua. Ma na omia foi mo i latou ia lea ua fai mo mea o MOUs ia. A faapea o oe le fai lau bank account le la alu, e moomia foi lau bank statement. Tasi lena mataupu o loo faafaigata ai le itumalo. Fesili atu i bank statement, e pei e mumusu tagata e, leaga mo mea mo personal belongings na tagata, e musu e faaali lana bank statement is. Tasi lena faafitauli. So o lea e feagai le komiti ma faafitauli, not only the citizens o le constituency, Ae e i ai lava tofu tagata ma lana ia ma le tele o tagata e leai ni a latou bank accounts. So, o le taua la lena. Koe fesili le alii o Tipi Autagavaia, o le a se faavae na fua i ai sailiga o tagata nei ma le sailiga o tagata e fai accounts ma tagata o le a pay i ai le ae tali ia le alii o tamaitai le ala i Salanoa na fua i mo mea o pepa ia na tau atu ma fua i mo mea o lisiti, fua i lisiti o totogiina o lea pili ma lea pili ma lea ia kai pei foi nei pe e manaomia le lisiti o mo mea o utilities ma e faamaonia ai. So o le process atoa lea e lelei na malamalama Samoa, e le i faigofie le komiti o lo o feagai aemaise lava le itumalo Safata. O lea la ua manino e sao lava le mea lea e agai ai le faipule o Safata. Ioe. E le o i ai se mea foi lele faapea ua tau faaletonu le tulaga o le tulaga lea e taua e le alii o le atinuu. E o atu le Malo ua uma ona faataoto e tatau la ona toe fai e le Malo se isi FK. E le i taua nei e komiti le mea lena. E le i taua. O lona uiga, e le i iloa po pe na pau lava tala a le afioga i le Palemia, e o atu i totonu ua i ai le ua i ai le mafaufauga o Fiame ma lana vaega e leai e le alu uma tupe ia Safata. Ae i ai la lou talitonuga, tasi lea mea, ai tasi lea mea na pei ua fuli ai Safata. Ua iloa e Safata le faamoemoe na i ai ia le ituaiga mentality lea, e le se tupe a latou. Ae e ese le tele o tagata taufaaleaga o lo o i luga o le social media. Ou vaai atu foi i le isi tagata o faaaoga mai tagata lou igoa. Tau mai foi lou igoa e le tagata i luga o lau polokalame ua ou folafola le a ma le a i luga o se... A o lea ou te fai atu, ou te le lagolagoina le tulaga Fiame ma lana vaega, leaga o le mentality lea a Tuilaepa. E avatu tupe e avatu i mea e patino i ai, ae nofo ma fai mai leai e le sami o le se sami a Safata o le sami a Samoa atoa. Ioe. E avatu tupe o le tsunami e fai mai leai. E feoti tagata o le itumalo e fai mai le tatau ona tofutofusia le... O le mafaufauga lena o Tuilaepa, sailele. Mafaufauga lena o Fiame. Ae pai atu le Malo fou, leai, se pau lava le fuiniu i le lapalapa. Faasagatonu a tatou mea ma tatou mea. Aua tatou te... Ioe. E i ai la lou talitonuga, o i la lea na liliu ai le faipule o Safata. O i. E i ai lou talitonuga lea foi ua vaavaai atamai Safata ma le latou foi tilotilo, sao la o i tonu lea e tupuga mai mea ia. Ia ma le fesili lava na se tasi foi o le tusitala. Afai la o lea ua toe siitia le fuainumera mai le 8,900 i le 10,457. Afai la o lea ua siitia i le fuainumera lea, o lava se tupe? Ae fia foi se tupe? Tali manino lava i CEO si e toalua. Lava le tupe, ua uma ona i totonu o le budget, ua uma ona taofi le tupe e taunuu mai, ua i ai le tupe, ma e le mafai, a faapea o le tupe na aumai i Niu Sila mo le faamoemoe lea, e le mafai ona toe ave i se isi mea. O le paketi o le Tulafono. Manaia i faamaninoga. Ioe. O le paketi o le Tulafono. A pasia nei, ia, tusa o lea ua aumai e ave i totonu e talanoaina, e pasia loa tasi. Na loa, o le Tulafono. Ia le paketi, e le tatau la ona pelogia le tupe lea. 10 miliona lea. Ua talitonu la i ai. A nei lava e laga, o le mea sili na ou faanoanoa ai, o tagata ua leva nai Palemene e malamalama lelei. E oo foi i le alii le atinuu ma lana toe agiagi lea toe agiagi atu foi. E manino lelei, manino lelei. O le a le mea lea o lo o fai nei? Ae aisea foi e ala ai ona faapea ma taumafai e faapogisa le atunuu. Samoa o taeao, a i ai se isi tala e ese mai le aso a taeao, tou te iloa e aumai pea le tala i le 10 miliona a Safata, lea ua faamalamalama atu. O le faamaninoga na a le Komiti tonu ma le Komiti Faamaoni e feagai ma le mea lea. E leai lava se isi e oo foi i le Palemene, e oo foi i le Kapeneta, aua o le Komiti lea e tuusaoa fuainumera i le Palemia ma lana Kapeneta, ia na aumai foi lea i fafo. O le Komiti foi la lea, lea na avea le fuainumera lea i le Palemia. O le a le fuainumera? E 1,100 per person. E le i faapea na o le Palemia ma le Kapeneta fai research ma fai mea ia. Leai. O le Komiti lea. O latou foi la e refer ina numbers ia agai i le Palemia o le atunuu. Na sau loa, ai le foi la e mai tatou ma lalau fai mai e pepelo le Palemia. E le i pepelo le Palemia, o figures ia, o fuainumera ia, na transfer mai e le Komiti Faafoe mai le Komiti tonu e faatonutonuina mea ia, na ave i le afioga i le Palemia, then the Prime Minister, out to the public. E 1,100 i le tagata. Le lava le tumau le tali i le tamaitai CEO, a le ala i Salenoa, ioe, tumau lana tali moni. E 1,100 a le tagata e toatasi. Ia ua la. Samoa a toe i ai nisi tagata e talanoa i le 10 miliona Safata taeao, lea ua faamatala atu i le aso. Masalo foi e talanoa mai ai nisi o polokalame o lumanai. Aisea, lea ua up in the air. Faamalamalama ma faamanino e i latou tonu e feagai ma le mataupu lea. Ioe, ae afai la e pepese pea, pepese pea nisi i le leai o se tupe, i le leai o se Safata, e need, you need to cooperate with the committee, whoever are in the committee, please galulue, work with them. Ioe, le faiga o MOUs, lea ua faailoa atu, e 2,225 ia mo mea o memorandum of understanding. Ia po o pepa faamaonia e tusitusi ina ia taumafai e faamaonia tagata o lea aiga, lea aiga, lea aiga. O le faamoemoe o tagata ia o mo mea o household, ina ia mafai ona i ai se tagata e toatasi o se household e mautinoa sana bank account, provide le statement, tasi le pau lena o le bank account e ala atu uma ia lea household. Ioe. Ia, o le mea lena. O le ala faigata lena o le process o lo o faatino nei ma le o le faaumiumiga lena e mafua ai, ae le faapea ua faaaoga e le Malo se tupe. Faauta tatou ioe i le leaga. E tele fua tala a Sailele ma ana tagata ia tau faaleaga nei. A na tulai mai Sailele, say goodbye tatou Safata i le tupe lea. Moni lava le tala. Ioe. E aua tou te omai faavalea le atunuu faapea ua ma. Faafetai i le Komiti ona nei. Ua ou faafetai lava i le Atua. Faafetai i le Atua i le fetaui o lou alu atu i luga ae faasau loa le mea lea. Ioe. Faamalamalama, faamanino, ioe. Ioe lena. Tatou Samoa, e lelei pea lou talanoa i le mea lea. E le mafai, e le tofu tatou ma ni bank accounts. A o le tufaga o le 10 miliona, e le te alu atu, te le alu atu tu i le auala ma tufa tai lau 1,500, lau 1,500, lau 1,000 fia, lau 1,000 fia, e le faapena ona fai. Ioe. E alu i totonu o teugatupe. Ae te talitonuina lau tala lea e fai atu. O tatou Samoa, o isi lava aiga e leai lava ma se isi e i ai se teugatupe. No bank account at all. Ioe. Leaga foi e ese foi le fuaitua o tatou tagata Samoa. E sao la pe sese. Ia o lena. Ae le o le tatou omai, tatou taumulimuli, le tau faasese ma le tau faavalea atu i le epa sailele. O le tagata e faitau o le master o mea tau tupe. A o le ala mea o lo o fai nei. Le i uma, le i umi ae faalogo atu, o ananafi lana polokalame ma le alii o Sioeli, a o ananei le polokalame lea ou te fai atu ai. Na toe talanoa mai foi la le alii o Tuilaepa i le 100, i le miliona lea, 10 miliona lea. O lana tou na lea le aumai. Fesili le isi alii faavalevalea lea. E fia la se, la sauloa. O i ai la se 10 miliona, fai mai toeaina. Ia o le a le isi mea ua ma le leo, ma le leo e nofo ma faataitai le tone a le afioga i le Palemia. O ko kai ni loko ni ka mumu saesai. Mumu saesai koe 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 ki ka ko vai ko kala li ngi kanga ke lunga o le aualatele. Ioe. Toeitiiti tatou vaai atu ua mumu tagata nei i luga o le aualatele. Loto leaga. Ia lena. Lea ua ou faamanino ma ou faamalamalama atu si vaega lena. Ia oo taeao. Ia, o lena. A toe sau la se isi e toe lagalaga ni mea ia. Ia, o lena. O fea e sau ai le numera ua mafua ai ona sautia le numera i le 10,000? Ioe. O le o le tulaga foi lele, o lena fesili i tagata mo mea o pisinisi. Manatua foi lena faamatala i le Laaulialemalietoa na totoe le tupe ina ua uma ona tufa le 110 a le tagata, le 1,100, le 1,100 a le tagata ae totoe ai le 100+ afe. Manatua. Lea la na fesili ai le alii lea pe se faafafine, lea na fesili nei. Afai la e fia ni kamupani ia o lo o i totonu ni pisinisi o lo o i totonu pe ae fia foi ni tupe i totonu e faaagaaga. Lea na tali sao pe a ma le fa pisinisi. Pisinisi tonu o lo o feagai ma le o lo o ae le o manino le tulaga faapena. Pau le mea, lea ua manino le aofaiga o tagata uma o le itumalo. Mea muamua lena o lea o lo o kau target i ai le Komiti. Ioe. Lea foi la ua taua e le Komiti lava lea, e sao le mea lea na taua e le Afioga i le Palemia. O lo o i ai le faatalatalanoaga lona lua, o lea ua i lima o le Komiti the second report o le faatalanoaga lona lua a Niu Sila ma le Malo o Samoa i le lea tau faaataata mai le 14 miliona e toe alu ia Safata, e alu sao ala i le toe atiaeina o le gataifale. Ioe. Mea na ou te fai atu, tago e faavasega le mafaufauga o Tuilaepa ma Fiame. O lena, e mai ala ua ma faapea mai fai mai o Samoa atoa, o Samoa atoa. Ae le iloa, e le o mafai ona latou faailoa mai le tupe o lo o alu ia Samoa atoa. Na fai mai ia o le latou mentality mo Samoa atoa. E avatu tupe mo le tsunami e fai mai mo Samoa atoa. E le o faamalamalamaina. E tasi ala le vaai a Samoa. O Samoa atoa o le taga a tagata ia. Alu sao ai ia latou taga. Vai la le feita ina ua mai nei. Feita i le mea lea. Aisea, le toe i ai se latou leo i mea ia. Matuai faamatagaina lava. Ioe. Taeao, Samoa, ua gata i le aso na toe fesili se isi i le 10 miliona lea. Lea ua malamalama. Lea ua faamanino. O le paketi, o le Tulafono. A pasia le paketi, meaning, o lea ua i totonu o le paketi le 10 miliona. Aua la toe tautala soo se isi i mea na. Ioe. Aua toe tautala soo, lea ua fai mai le Komiti. O lea ua i totonu o le paketi. Ma o le paketi o le Tulafono. E leai se eseesega o le pili tau faaofi ma le Tala o le Tupe, ioe, faatatau e tau e ave faatalanoaina. O lea ua i totonu o le Tala o le Tupe, once e pasi ai, it's a Tulafono. E vai ese le manino o mea. Afai la o le Tulafono, mautinoa that's a sure money. Na ala na taoto i totonu o le paketi, it's a sure money. A lea e omai Tuilaepa ma latou fai mai o mo mea o moemitiga, o miti, o miti, o miti. Na sao ai lou vaitaimi Tuilaepa. Na sao ai lou vaitaimi. Ioe, e le o toe sao i le taimi nei au fika ua palapala au fika. Ioe. Ia, o lea e le o toe i ai le polokalame foi le le alii Palemia ma le Tusitala. A lea foi ua feosofi mai ai Tuilaepa ma lana tama lea fai mai ua aloalo ia le Malo i le media. E le o toe mamao le fonotaga, o le fonotaga le vaiaso fou. I mean tomorrow. Sailele, tomorrow, taeao. Ia, alo ane laia e feiloai ma le Malo taeao. O le a tou feagai ma mea ia tou te laua i le atunuu ma tou pepeloa ai le atunuu, ma tou taufaaleaga i le faigamalo o taeao. Ia, o le a tou feagai ai ma le faigamalo. Ia ola ia fai tou fia poto na e fai. Ma foi le te fai atu le sao le tala. Na o le tele, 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 e oo atu i Laepa. Pe tele le pe atu i Laepa e fesili i mea ia. Feagai ma le afioga i le Palemia. O le tala sao le fai atu. Ioe. Se tatou faalogologo la i taeao. Se i o tatou faalogologo la i taeao. Na manino ai laia lea, o mea uma ia, lea o lo o tatou talanoa nei i le Tala o le Tupe. Samoa, e i ai le tamai kilipi na le na lafo mai nei e le tagata ia te au. Kilipi o lea e aumai i luga pei e foliga mai o lena e aafia ai le tamaitai lea ua aumai nei lana polokalame o le a le igoa o le polokalame? Faailoilo ea Samoa, lea le tau o le polokalame. O si tamaitai foi lea o Maina, lea e tuu mai le ata o Maina, e i ai le ata o Samuelu, e i ai le ata o le alii o Mau, e i ai le ata o le alii o Samuelu, e i ai le ata o le alii o le foi o le Palemia, oi leai, le Palemia, o le loia. Taimi na o na e fai le loia, ofisa loia a le tamaitai o Mauga Dresses. A ua ou te i lou faalogologo atu nei, o le faamasinoga ua uma, a lea foi ua toe lagalaga mai ia paupau. Ioe. O lea ou te faalogologo atu, o le vaitaimi foi lele pei o le vaitaimi faatoa tau amatamata mai lava le mea, o lea pei ou te tau vaavaai atu. O nisi na agalelei le alii o Samuelu i tupe. Ioe. O lea la ou te tau faalogologo atu, o i latou pei o lea na saili tupe ai si alii o Turisi ma toatele o i latou, ia, ma nisi mai Niu Sila. Ia, e pei o si alii o Mau mai Samoa. Ae nofo ai la ma le tamaitai lea o Maina, Maina mai. Ioe. O pei o lea ou te tau faalogologo atu faapea o Maina Vai o ia na te kiliva le tupe i o tausi ai si tama o Samuelu i le taimi lena. O lea pei o mai, le a le igoa o le polokalame lea aua lea ua ou le vaai atu o toe fai mai se polokalame a Maina ma le a foi Radio Samoa, ou te le iloa po o faaaoga pea le Radio Samoa pe leai. Po o le mea ua, o le a le igoa o le polokalame? Faailoilo, toe iloilo, le a ea le igoa se faasao mai au se isi ne i te i ua le mautinoa. A o le uiga o le tala, ua ou faalogologo atu la i lau faalogologo, e leai ma se mea e afaina ai, nofoilo. Na, faafetai, faafetai Lia. Nofoilo Samoa. O le polokalame la lea a le tamaitai lea, lea la ua ou vaai atu pei o lea ua toe fai mai lana polokalame lea. Te le iloa po o le a le mea ua tupu i lana contract ma le Radio Samoa i Niu Sila. Te le o iloa po o faaaoga pea pe leai. Fua i lou vaai atu lea ua toe oso mai lana polokalame lea, lea ua fai mai lava lana le vaega lea. O Mau la, leaga e le toe alo se tala, o lea ua ou vaai atu lea na lafo mai nei e le tagata ia te au ma ou faalogologo ai. Ua ou faalogologo foi la i fesili a le tamaitai loia, e leai ma se afaina o lea na ave sao a fesili i le tau afuafua mai. Oh, onosai mai. Onosai mai ia te tau. Sorry. Lena, a o lea la e aumai ia, i lau faalogologo ma lau vaai, ona e pei ou te le o iloa po o Maina e ana le recording, ia po o Mau e ana le recording, po o ai lava. Ae i ai ona mafuaaga na mafua ai ona vaavaai faapena. Mo le, ia lea ua sao lava. E le o i ai la, ou te le o vaai po o i ai le ata o le tamaitai o Maina i le mea lea. A o ia tonu le tagata o ia sa tiliva le tupe. O ia sa na avea le tupe e tausi ai ia le fesoasoani ia i latou foi ia mai supporters i fafo. I le toe tau na na tatou loa uma na saili seleni ai ia si alii o Turisi. Na saili saileni ai turisi e tau ina ua moomia le fesoasoani mai. Leai ma se mea le Malo na fai i ai. Pau ai o tagata na galulue fesoasoani, o supporters a le FAST i fafo, na sao le latou tupe ma ave. Ia, o lea la e na ave i totonu ia le tupe. A o le tagata tonu lea na alu e ave le, e iloa foi la e Maina le nofoaga e nofo ai Samuela. Ioe. A o le mea sili lea na ou faanoanoa ai, e i ai tagata leaga le ua tulai mai, o i latou na affiliate ma le faigamalo. Na i ai loa mea le fiafia ai. E i ai le isi alii lea e igoa ia Leota John Malae o le Vavau. Na ou faalogologo i lana polokalame anapo ma le isi auuso, o si aualii ia mai Ausetalia. Tasi, a faalogologo mai, tasi la ia, leaga tasi lea mataupu na talanoa tele le aualii ia anapo, o le tupe lea a Safata, le 10 miliona. Ae lelei na outou faafofoga mai lau polokalame i le aso lenei, e faamalamalama tuu loa le 10 miliona, aua ne i outou toe talanoa i ai. Lea ua manino, tele le tupe, taatia le tupe, sana lote, ua uma ona i ai le tupe, o le Tulafono, e le mafai ona faaaogaina e le Malo pe ave i se isi mea po o le a se isi mea. Tai pei foi o le paketi o le fua lea na avatu. Ioe, paketi o le fua e 5 miliona, o le mea ua uma ona pasi. E faanoanoa le loto i tagata ua leva na latou lotea mea tau tupe ma mea a le Malo, ae omai fai mai tala sese ma faaleaga ai ma faaleaga ai loto o le atunuu. Faaoloataua ai ia le faalogo a le atunuu. O le tala manino ia te oe Samoa, o lena. Aua tatou te faalogologo i pola e motu mai tua, e leai se tala e moni, e leai se tala e sao, e leai se tala e faamaoni i faiga a Tuilaepa ma lana vaega lea e taumafai e faamalamalama. Ioe. Fai mai Tuilaepa, pulea ma le saua Samoa i le mea lea ua i ai i le taimi nei. O le taitaiga na le Laauli a le Malietoa. That's what he said. Tautino e Tuilaepa i lana polokalame ananafi, i lona ofu oe sue luga lona ofu lana mea mata. Na fai mai ma le lili o Sioeli. Ua taitai ma le saua i le Laauli a le Malietoa. Ua tou talitonu outou Samoa i le mea na fai e le tagata lea. O ana faiga ia na fai. O ia lea. O lana taitaiga lea. Ioe. O lana taitaiga leaga le na fai pule ma le saua. A lea ua sau taumafai e ave i le isi tagata. Samoa, o lau tulai atu i lau polokalame, aua ne i aveseina la outou faafofoga ma la outou faalogo i le faalogo a lenei tagata. Ioe. Lea ua tau mativa, ua uma ona fai mai e tataa tagata le diaspora. Tou te iloa le tala a le tamaloa na fai ananafi, i le afiafi. E matitiva tagata i fafo. Ina ua vaai ia outou iloa Samoa, o le a le mea lea e talanoa mai le 77%, fia le tupe na ua aumai i tua ua aumai. Ia malamalama Samoa, e le i amata se galuega a le diaspora i le latou tone, i le latou tupe foi lea, le latou share. E le i ai se taimi ua amata ai, o lea e faatalitali atu le diaspora i tagata i fea foi, i le tatou atunuu. La e ua toe hold back le tatou le Malo se i fatu fai se Tulafono po o le a se faiga fai ai, ona faatoa aumai loa lea i fafo. Ae le i amata ona fai atu ia ni share tagata ia nonofo i fafo, a o lea ua oso Tuilaepa lau le matitiva o tagata. Ua outou talitonu outou i le leai o se mafaufau ola i lea ituaiga toeaiina faasalaina faapea. Ioe. Matua matua o le tagata ua uma ona lau le tataa o tagata Samoa i fafo, a o lea ua sau fai mai e matitiva. Ioe. A lea fai atu lau tala, e le i ready fafo, e le i ready le Malo e omai i fafo e fai atu le, leai. O lenei e matou te faatali, o lenei e faatali ia le diasporas se i ready mai le Malo. Ae aua tou te faatupua le tala sese ma o a lava tupe la ua outou leak out i Samoa ma fai mai e 44%, 77 a ma fia. E le i ai se, e le i amata, na o ni nai tagata ua o atu, ioe. Ae le i matua official le sau o le mea i fafo, le faatalitali le diasporas. Le faatalitali. E faamanino atu ia te oe Tuilaepa ma outou ia tou te faaleaga le ia matou nei nofo i fafo. E le i ready ia le Malo e omai i fafo tagata e faatino le mea lea. Faatali uma le diasporas, o le taimi e sau ai i fafo na tou faatonu, tou silasila lea i ai. Ae so ia kou te ola kau faaleaga. So ia kou te ola kau faaleaga. Ioe. Kou te ola kau faaleaga. Ia, ona o le Aso Sa o lou aso malolo. Lava lau tautua. Lava lau tautua mo e lenei aso. Ioe. Ona e pe o si mataupu ale na ou sau ai nei ou te fia talanoa atu ai. Ia, lena. O le nofo ilo oe Samoa le polokalame le ou sau nei. Ia, ua ou fesoasoani atu ia i tatou uma o lea o lo o aveseseina ia le polokalame, leaga lea ua pei ua ou vaai atu pei ua tele i luga o upega tafailagi le ata lea e sau ai le ia, ioe. O e fesili sao a ia maina na faamatala lea maina ma faalogologo lelei. Leai se mea e tasi faapea na fafatu pe na fafau e le tamaitai loia. Tuu sao a ia fesili i le tau amatamataga mai. Io. Le a foi lena tala faapea, leaga e tatau ona na talanoa, leaga o le loia, o le loia a Laauli at a time, e le i faapea se loia a le Malo i le taimi lena. Io. So, o le mea la na e tatau ona tatou tilotilo lelei i ai, ma soia tou te faufauleaga faapena. Maiga ia e silafia, leai o lau susuga na e iloa lelei sa e i ai totonu o le o oe na fai ma tagata e fesootai atu i ai i latou na sailia le tupe. E le se tupe eleelea, tupe na mamā lona faiga, a o oe na e avea oe le tagata na e iloa lelei le mea e maua i ai Samuelu i lena taimi. So ia tatou te faia ia tulaga mataga faapea. Ioe. Manuia tele oe Samoa, manuia lau afioga, manuia le usugafono taeao. Faalogologo atu ma le totoa, ia, manuia le usugafono taeao. Tatou feiloai a le o taeao. Iloa la tiu faaauau lou oso malolo taeao. Tatou feiloai i le aso Lua. A oo atu lava foi taeao, ioe, talafeagai taimi, ne i te i ua pogia le fono, a pogia le fono, le isi tatou polokalame. Ioe. A pogia le fono, o lona uiga ou te faalogologo lava seia uma. Tatou feiloai i le aso Lua. Ae a le pogia le fono, tatou feiloai i le aso Lua. Mo le taimi nei, Samoa, ia, alofa tele atu ia te oe le atunuu pele mo le taimi nei. Lau tou ona masani Tuilaepa, faafetai le soifua ia ma ia manuia. Soifua.